Grünfelli Doos. Serpentin. Nibin Nobin. Ristikud värgid siin ülbe. Nibin-nabin. Vihma sajab. Ma ei tea, kas on hea või halb. Täna lubati tormi Norra läänerannikul ka. Tormi nimi vist oli Toor. Vormistati ära. GPS-signaal on kadunud. Ära jama. Ülbed jää on siin. Viimane vist seppe... Ah, ei ole. Veel tuleb. Paar kurvi veel.
tõus on nii kõva, et kõrvad läksid tagurpidi ka. Nii, ja nüüd on siis koopasse. Ma teen siit pane pildi ka. Tavai.